sommes le 30 novembre 2023. Je suis à Haut-Bouilly et mo en présence de Yassine Owadali, auteur du livre Mysterious Mauritius, ki pou fer nou vizit sa lie misterie. Et bonjour, bienvenue. Sa se Haut-Bouilly, e nou pou relat enn tipe an bref listwar Haut-Bouilly. Se enn sit kolonial ki finn konstrir dan lezane 1700 a 1800, ek sa dat exak nou pena. Me nou ti ena enn ekrito dan 1960, ti ena enn pano, enn indikasion, ki grave lor enn pier. Listwar ti lor la, me malerezman, sa indikasion la inn disparet, hein. Sa, bon, Haut-Bouilly kouma ou trouve la, bann la inn fer li enn tipe modern, me li plito an pier. Se enn fenomenn rar ki li trouv ke dan Lil Moris. Dan lezane 60, sa delo dan Haut-Bouilly la, letan avek presion, li ti pou mont plis ki 10 pie oter. Bann zanfan alepok ti pe vinn zwe, ti pe vinn rezwe isi. Zot lans zot lekor lor sa kolonn delo la. Delo la pous zot lekor e enn oter de 10 pie. Me mintnan, ou pou trouve, Haut-Bouilly, inn nepli ena sa pillar of water, kouma nou dir la, kouma lontan li ti pe emerze, li ti pe monte. Kifer nou pou donn zot so rezon. Dan lezane 70, personel de CWA inn fer enn borehole pre avek Haut-Bouilly. Borehole la se trouv apepre dan sa direksion la. Ok? Zot fer sa pou gagn distribision delo dan lezanviron, me malerezman, li finn enn esek. Zot rebous li laba, me lemirak Haut-Bouilly inn arete malerezman. Delo nepli monte kouma oparavan. Mintnan, Haut-Bouilly, dan lezane, dan leperyod kolonial de Franse, nou ti ena bann rezidans, ti ena bann mezon an bando dan lezanviron. Tousala ti ena bann mezon de bando, lepok franse, bann batiman kolonial, kot bann la ti pe vinn enn plas kot ena bann resours kom delo. Delo ti pli inportan. Me zot ti gagn fresh water alepok la. E sa delo la, li enn de meyer delo ki nou ena. Li bien leze. Sa lepok la, tou dimoun ti pe konsom delo apartir Haut-Bouilly. Me peti a peti, lepok franse finn ale, pou zot, sa bann lakaz la, se bann Morisien ki vinn res ladan. Me apre Carol, enn krint ki ou a dire sa plas la inonde, ena enn inondasion partou, tou bann dimoun, gouvernman dir zot, sed laplas, kit laplas ale, me nou fer zot enn meyer plas pou zot reste, se vre. E depi sa, nou pa trouv abitasion dan lezalantour. Donk, mintnan, si nou retras inpe, Franse kifer ti pe vinn la, zot, Franse ti pe vinn la, parski zot ti fer enn biznes de timber. Zot ti ena enn laseri laba, zot ti pe koup bann dibwa, zot ti fer timber biznes, zot ti pe gagn delo anplas. E sa nersri ki dan sa direksion la laba, bann nersri zot pou trouve, li dan mem lepok bann Franse, hein. Ou trouv bann zarb bien rar laba. E mem isi Haut-Bouilly la, ou trouv bann plant andemik ki ou ena la, hein, ki li plis ki 75 an, hein, se bann plant ki ena la, ou trouve la. Haut-Bouilly, se enn mirak. Se enn plas kot li rasanble lafami oparavan. E li ti enn plas kot bann zanfan distrer, vinn fami pas zot vakans, zot vinn amize dan delo, lafontenn delo. Me malerezman, zordi, nepli ena sa son delo la, kouma lontan ti pe tann delo la pe bwi, nou tann sa son la. Me zordi, li nepli. Water, li nepli bubble, ou pou kapav tann li bien, bien feb. E kan letan plivie, li pou monte, me li pa pou monte sa kantite fors, se 1 pie, 2 pie, me li nepli ena lafors oparavan la. Se sa enn tipe Haut-Bouilly pou zot. E listwar se la, kan delo ti pe flood, ti pe inonde, li ti pe traverse dan bann gap la, la, par deryer la. Regard bien la. Nou ena bann plas ki ranze dan lepok franse, li pas la, delo anplis, li al dan lot kote. Se sa. Se bann gap e bann escape route, kouma nou dir, pou delo, pou zot al laba, pou zot. Se sa enn tipe listwar Au Bris. E sa ki regretab ladan, se ki Au Bris ti bizin mintenir so orizinalite, so striktir, bann pier ki ti pe mete, parey, zot ti kapav trouv enn lot solision, me pa fer li, krepi li, met siman lor la, ti kapav trouv enn lot, parski enn zafer kolonial, li enn bote extraordiner, ki enn atraksion touristik pou zot, hein. E nou demann tou bann viziter ki vinn la, gard sa plas la prop, hein. Li enn plas ki ena boukou listwar, e enn plas kot lafami ti pe vini, kan nou vinn la, nou mazinn boukou bann zafer, e sirtou lepok franse, kouma ti ete. E mem dan lepok angle, bann inn prezerv sa, me azordi nou trouve, delo nepli monte, e striktir la osi pa'nn gard so orizinalite. Eski ou panse ena enn koneksion ant Au Bris e lamer, losean? E wi, parski nou ena enn ti zistwar ki bann la rakonte. Li dir ki alepok, ti ena enn misie, ti zet enn sopinn, enn boutey, dan ki ti ena enn mesaz, enn kriptogram. Li ti zet sa Au Bris. Apre 2 mwa, 2 mwa, mo le dir 2 S, hein, 2, 3 mwa, bann la inn dekouver sa boutey la a La Réunion avek sa mesaz la. Ki larout linn fer pou al La Réunion, li res enn mister pou zot. E nou kone ki ena bann sousol, bann koneksion sousol, kot li ale, personn depi ler pa'nn fer enn resers lor la. Nou panse dan lavenir, nou pou kapav dig deep pou nou amenn plizier bann informasion ankor.